Ҫӗршывсем хушшинче киберспорт юхӑмӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Польшӑра иккӗмӗш ҫул пӗтӗм тӗнчерен пухӑннӑ хастар ҫамрӑксем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Компьютер вӑййинче танксемпе тупӑшассипе никама пӑхӑнман патшалӑхсем пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗ мала тухнӑ. Унта ӑмӑртакансем ҫиччӗн, вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен каччи Максим Михеев. Варшавӑра пӗтӗм тӗнчерен 12 ушкӑн пухӑннӑ. Компьютерпа онлайн мелӗпе вылямалли World of Tanks вӑйӑра Hellraisers киберспорт пӗрлешӗвӗ мала тухнӑ. Ҫурма финалта яшсем пӗлтӗрхи ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисемпе Украинӑри ушкӑнпа тупӑшса 5-2 шутпа ҫӗнтернӗ. Финалта вара Китайран килнисене 7-1 шутпа аркатнӑ. Hellraisers никама пӑхӑнман патшалӑхсен пӗрлешӗвӗн ушкӑнӗнче Беларуҫ, Украина тата Раҫҫейрен пуҫтарӑннӑ каччӑсем. Яшсем ҫӗнтерме пултарнине ҫынсем пачах та шанман. Халӗ вара вӗсем чи пултаруллисен йышӗнче. Чӑваш патшалӑх университетӗнче строительство факультетӗнче вӗренекен Максим Михеев тӑватӑ уйӑх каялла чи хастар вӑйӑҫӑ пулса ҫак ушкӑна лекнӗ. Пилӗк ҫул хушши вӑл танксемпе кӑсӑкланать. Китая, Болгарие ҫитсе курнӑ, халӗ тӗнче шайне тухнӑ. Вӑйӑра Максим юлташӗсене тӑшман танкӗсем ӑҫта вырнаҫнӑ пирки пӗлтерет, тыла сыхласа хирӗҫле базӑна илме пулӑшать. Пысӑк вӑйӑсем умӗн вылякансем кунне сакӑр сехет хушши выляҫҫӗ. Халӗ ҫамрӑксене тӗрлӗ ҫӗршывсемпе хуласем ҫӗнӗ ӑмӑртусемпе килеҫҫӗ. Ҫак кӑсӑклану йӑлӑхтарса сывлӑха сиен кӳрет пулсан та япӑх йӑласемпе танлашмӗ, палӑртать ҫамрӑк вӑйӑҫӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.